بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас киназдаго баракат лъеги. Цинги гьадинан рохалида, Аллагь разияб гӀамалалда БетӀергьан Аллагьас нилъ даим гьареги. Жакъа нилъехъе, нилъее вагӀза-насихӀат гьабизе вачӀун вуго нилъерго росуцин, нилъер диналъул вац вуго эв Жамалдин. Нужеда лъала эв киназдагоха, лъаниги дица цо кӀиго жо бицине бокьун асул хӀакъалъулъ. Гьав Жамалдин вуго уже практически 6 сон гӀаги батила асул гури Жамалдин, уже росу тун къватӀивехун ва Кизларалдехун дагӀваталъе, исламалъе хӀалтӀулевги вац, диналъул вац вуго эв. Жакъа мисалалъе босун, гӀемерисел ила абизе бегьила гъов. Цинги чанги чиясе кӀолареб, бажарулареб гьабулев чи вуго эвха. Щайин абунани, нилъеда лъала гӀемерисезе бокьуларо къватӀирехун ине хӀалтӀизе, рокъорго бокьула киназегоха, хинаб кашги, чӀужуялъул цинги гьабураб бугеб бакӀалда рукӀине лъиеха бокьилареб. Гьецинги дагьазул цояв вуго эвха, яхӀ бугеб бихьинчи вуго, витӀараб бакӀалде унев, тӀадкъараб хӀалтӀиги тӀубалев. Цинги оба Кизларалда сагӀаталгиха Кизлар шагьаралъул цо мажгиталъул имамлъунги хӀалтӀулев вугев. Аллагьас тавфикъ кьеги гьединалъе, гӀолохъаби нилъер гӀемерлъайги, исламалъеги, жамагӀаталъеги хӀажатаб мехалъ бокьараб бакӀалде рахунел, бокьараб бакӀалде унел, тӀадкъараб хӀалтӀи тӀубалел. Жамалдин, дуе буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб жамагӀат, хирияб росуцоял. ТӀадегӀан Аллагьас гьадинан рогьалил какде хьвадулеллъун, гьадинан имамас малъухъе мажгитал рачӀунеллъун, цинги лъикӀлъиялда хутӀаги нилъ кидаго. Имамас абуна гъоб росу бахун къватӀив ун цо рецц-бакъ абуна, хедагӀан цо кутакаб чи гуро дун. АлхӀамдулиллагь, жогъба хина карчги щола нижее, гьелъул хъалъ проблема гьечӀо. КъваригӀун буго гӀамал букӀинеха. Бицине киназда лъала, иншаллагь, хьул буго бицарал тӀоцебе диеги, хадуб нужееги гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьелин абун. Къуръаналда Аллагьу ТагӀалас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. ТӀадегӀанав Аллагьилаха, ю ТӀадегӀанав КӀудияв, жиндир кверщаликь, жиндир хӀалкӀолъиялда бугеб кинабниги жо гьаб дуниялда. Жинца гьаб дуниялда бокьараб хисизе, цинги кинабниги къваригӀарабщинаб жо гьаб дуниялда жинда гьабизе кӀолев. Хадусанги абулеб буго Аллагьас: الذي خلق الموت والحياة. Жинца хвелги бижарав, жинца чӀаголъиги бижарав. ЧӀаголъи бижиналъул абунани, Аллагьас бокьараб жо букӀинабизе кӀола вообще гьечӀеб бакӀалдаса. Адам, например, нилъер лъалаха Адам кинха бижарав? Просто ракьудасан сипат-суратги гьабун, яни рухӀги лъун, гьадин нилъ гӀадаб берцинаб кинабниги къваригӀунебщинаб жоги бугеб, щибниги жагъаллъиги гьечӀеб инсан вижана Аллагьас, гурищха, гьей вообще гьечӀеб бакӀалдалъун. Аллагьасда кӀола бокьараб жо бижинабизе. Гьединго Аллагьас абулеб буго бокьарав чи хвезавизегиха. Хвей абураб жоялъ магӀна нилъеда кколаро, нилъеда ккезе бегьуларо, лъугӀулин абун, хвелалъ чияс иш тӀубанин абун. Гьаниб абулеб буго Аллагьас: الذي خلق الموت, инсан хвел бижарав. Хвалдаса хадуб жеги букӀин буго чанги жо. Это ещё начало ин абу гӀурус мацӀалъ абунаниха, только байбихьи буго гьеб. Гьаб дуниялалда чияс, инсанас балеб жо бугоха, 60 средний босани, 60 сон буго жакъа къоялъ балеб жо. 100 сон банин теха. 100 сонги бан, жеги лъалар гъов хабалъ кигӀмалъ вукӀине вугев къиямас къо чӀезегӀан. Цинги мисал босун, 100 сон цебе хварав чи вугони, гъос 100 сон уже бан буго хабалъ. Цинги къиямас къо чӀезегӀанги букӀин буго жеги, кигӀмехъ букӀин лъаларо, азарги букӀин буго, миллион сон букӀин буго жеги. Гъолдаса хадуги жеги абадияб алжан-жужахӀ. ЛъикӀав вугони алжаналъуве, квешав вугони жужахӀалъуве. То есть нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо буго, хун хадусан жеги байбихьи буго чиясул. Гьал сураталги ругоха дица цӀаларал, аятал руго Табаракалъул. Табаракалъул цо гьитӀин жо абизе бокьун букӀана. Табарака буго, аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, асхӀабзабаз хӀадис, бицар хӀадис абулеб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги кьижичӀел Табарака цӀаличӀого. Кьижан цо Табарака цӀаличӀого, авараг цохӀониги кьижичӀел, гӀалайгьиссалату вассалам. Табарака бугила нилъее хабалъги, къиямас къоялъ нилъее шафагӀат гьабулеб сурат. Суратул Мулк абулеб гъолде, Суратул Мунжия, хвасар гьавулев чи хабал гӀазабалдаса, цинги гьедин къиямас къоялъ захӀмалъиялдаса, тӀаде рачӀун балагьал нахъ чӀвалел, Ал-МанигӀатги абулеб буго гъолде. Къиямасеб къоялъги хабалъги чиясул мунагьал чурун гуронани, Табарака нахъе унарила. Щив чи вугониса Табарака цӀалун, гьев чиясе шафагӀат гьабулила Табаракалъ. Гьелда тӀадги нилъеца тӀачӀаб нилъее лъикӀ букӀинаха. Хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасцин цӀалулеб бугеб мехалъ, аварагас мунагьал рукӀунаро нилъеда лъалаха. Ну гьечӀони аварагас тӀачӀи гьабулеб буго Табарака цӀалиялда. Аллагьас къуват кьеги нилъее цӀализе. Нилъер, алхӀамдулиллагь, каждыясул рокъов, как минимум, нилъедаго лъачӀунаниги лъимер, гӀагараз, гӀунтӀаразул все равно вукӀуна цӀализе лъалев чиха. ГъодинагӀаги гьечӀонани, хотя бы телефонгӀаги кьун Аллагьас нигӀматал кьун руго нилъее, цо телефонасан биччазегӀаги, цо макъагӀи нилъер гӀакълу гӀескӀелаха, Аллагьас кьеги нилъее дин гӀакълу. Нилъеда гьаб аятасан бичӀчӀулеб буго, Аллагьас абулеб бугоха, гьаб дуниялда, гьаб дуниял инса чи вижинха. Щибизеха Аллагьас вижун вуго чи? Сундуе гӀоло? Гьаб кинаб захӀмалъиги жоги цин кколеб? Аллагьас абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Нужер хал гьабизе, хӀалбихьизе, лъица нужер гьабизе бугеб лъикӀал гӀамал. ЛъикӀал гӀамалал, бищун лъикӀал гӀамал нуц, гӀемер гӀамал гурха, бищун лъикӀал гӀамал нуц лъица гьаризе ругел. Нилъер мисал босана, гьаб дуниялалда Аллагьас абулеб нилъер хӀалбихьизе бугила. ХӀалбихьи. Нилъер тӀадккан мисал босанани, лъикӀлъи бугун, гьебги нилъер хӀалбихьи буго. Щиб нилъеца гьабуларан? Аллагьас шукру гьабулищ, гьабуларищ? Щиб захӀмалъи нилъее бачӀананиги, сабру гьабулищ нилъеца, гьабуларищ? Кинаб жо Аллагьас буго нилъер хӀалбихьизе, нилъеца просто кинаб реакция нилъер букӀунеб. Хадусанги абулеб Аллагьас цоги аяталда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Инса илаха нужер хӀалбихьизего бугила захӀмалъи хӀинкъиялдалъун. Гьединго ракъиялдалъун хӀалбихьизе бугила инсан нужер. БоцӀи нужер бечелъи дагь гьабиялдалъунги, мискинлъиялдалъун хӀалбихьизе бугила инсан нужер. والأنفس, нужер гӀагарлъи гӀунтӀарал хвеялдалъун хӀалбихьизе бугила инсан нужер. والثمرات, пихъ нужер дагьлъиялдалъун ва щиб кьунгутӀиялдалъун хӀалбихьизе бугила. Гьабни нилъер хӀакъалъ абураб бугин кколде хасаб мух пихъалъулха. Гьединги хӀалбихьизе бугила нужер инсаха. Хадуб абулеб Аллагьас: وبشر الصابرين. Нос сабру гьабуразе нос рохел бицилаха. Щив чи вугониги кинаб захӀмалъи гьаб, нилъеца рехсар бокьа захӀмат ккананиги сабру гьабизе кӀванани, гьев чиясе рохел бугила. Сабруялъул хӀакъалъулъги бицанани, гӀемераб хӀадисал руго аварагасул сабруялъул хӀакъалъулъ. Гьединго аяталги Къуръаналда 70 цӀикӀкӀарагӀанасеб хъван бугила сабруялъул хӀакъалъулъ. Цоялда абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Жинца илаха кьезе бугила сабру гьабулев чиясе, кири гьесие кьезе бугила, بغير حساب, хӀисаб гьечӀого кьезе бугила. Нилъелъал чияс лъикӀлъи гьабунани, цо лъикӀ гӀамал гьабунани, 700 щвезегӀан Аллагьас цӀикӀкӀинабизе рес буго, дур нияталда рекъон, дур сабур гӀамалалда рекъонха. Амма сабруялъул хӀакъалъулъ Аллагьас абулеб буго, рикӀкӀен гьечӀогун кьезе бугила гьесие ажру. ГӀадамасда лъаларел сабруялъул кири гъосие щолеха сабру гьабунани. Щиб захӀмалъи гьадин тӀад бачӀани, гъосда сабру гьабизе кӀванани, Аллагьас тӀураб нигӀмат букӀанани, мисал, вохун сабру гьабун, шукру гьабунха, цинги балагь бачӀани сабру гьабизе кӀванани, гьев чиясе ила Аллагьас абулеб хӀисаб гьечӀогун кири кьезе бугила. Хадусанги дальше аятал абулеб буго Аллагьас, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьединав чийилха сабру гьабулев, гьесде тӀад балагь бачӀараб, захӀмалъи, къварилъи бачӀараб мехалъ жинца абулев: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гьаб ракӀ-ракӀалъ абулевха. Нилъер жакъвалъ хал гьабунани цо чи хвараб мехалъги, жо гьабун, нилъес мунагьал чураги, цинги «إنا لله وإنا إليه راجعون» цо тӀаса-масагӀин абизе рукӀунлъун буха. Хасго телефонал жо хъвар хӀадурого буго стикерин абул жоха, гъобитӀун тӀобал буго нилъерабха. Ну, ракӀ-ракӀалъ чияс абунани, гьелдалъ гьесие щвезе буго, кириги щвезе буго, рикӀкӀен гьечӀеб. Гьединго гьелдалъ гьесие рохелха гьаб дуниялалдаги, ахираталдаги захӀмалъи букӀмати, щиб букӀмати щегорлъи аварагас абуруго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къвалъ аварагасул свечаха, свеча щижиха буго жакъ къвалъ. Свараб мехалъ аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنا لله وإنا إليه راجعون». АскӀор рукӀар ГӀайшат абулеб аварагасдаха, ва гьедин гьитӀинаб жо ккараб мехалъги ищил авараг «إنا لله» абулеб? Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин гьитӀинаб ккани, щиб ккананигиха, чияс захӀмалъи къварилъи щвараб мехалъ «إنا لله وإنا إليه راجعون» абунани сабруги абун, Аллагьас гьесие гьелдаса хисун жеги лъикӀаб кьезе бугила. Гьесул хӀал лъикӀлъизабизе бугила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Умму Саламац бицунеб буго, жиндир рос хвараб мехалъилаха, жинда Аллагь разилъаяв, жиндир рос хвараб мехалъилаха, гьалъ абулеб буго, жий тӀачӀи абун инца инна лиллагь абиялдаха сабруги гьабун. Жиндиил Аллагьас жеги гъосдасаги лъикӀав рос кьунила. Хадусан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ячун гъойха. Жинца сабру гьабиялъун Аллагьас жиндие жеги лъикӀав рос кьунила. Гьаб сабру гьаби цӀакъ захӀматаб жо бугоха, хасго нилъеда хурхараб мехалъ цӀакъ захӀматаб жо буго ишха. Бицине бигьаяб букӀуна цинги бихьараб мехалъги цогиялда сабру, сабру, дуца сабру гьабе, диналъул вацин, амма авария ккани, щиб кканиги мах буго, гьадин абизе захӀмат, кӀол нилъеда абизе ханун нилъедаго ккараб мехалъ, кӀолищ кӀоларелъ амма цо захӀматаб иш букӀун нилъер. Хал гьабуна, например, нилъер гьаниб гӀемерисел кинал, ну, кинал гьаниб бихьинал рух нилъер рихьул чагӀи гурищха? Почти киназул машинаги буго, гьечӀез бачун батила, рекӀун батила. Цо машин инагун, цо яма, цо гӀакибер бортанани, щиб нилъер ракӀалда кколеб цебе? Нилъ байбихьизищ рагъарулей гъоб, яма гъоб трасса тӀуращинав час бахъараб, тӀолещин час хӀукуматалъ щвезегӀан нилъеца базищ байбихьулеб, цинги яги нилъеца сабруйищ гьабулеб. Гъоб машина босиги бугеб мехалъ нилъецаго тӀаса бищараб жо буго гьечӀищха? Дун лъицани заставить гьавичӀого машин босизе гьеб нухасин инеги, яги инагун цо внимание гьечӀого дун гъоласин ине, гъобе жан яма ккей, ямал гьакибер ккей жо дир проблемалъе гъоб ккара, дир гъалатӀлъи гъоб ккара. Дирго упущениялъ ккана гъов вожани гурищха, ккараб мехалъ, вугищинав чиясда чӀвала нилъес гӀайиб. Аллагьас абун гьечӀо, аварагасги абун гьечӀо, нилъеда кинабго идеальный букӀин, киналго трассабиги ровный рукӀин ругин нилъее абун гьечӀо, дуниялалдаги букӀин гьечӀо. ЗахӀмалъи къварилъаби рукӀин руго, гӀисинас бахъал чӀахӀиял чизан. Чияс уровень рекъон хӀалбихьизе буго Аллагьас. Гьединаб жо ккараб мехалъ нилъеца щиб гьабулеб, кин нилъеца гьабулеб? Аллагьасе шукру гьабулищ, гъолдас кӀудияв ккунгутӀиялъ? Нага кӀвана нилъеда сабру гьабизе. Цинги, инна лиллагьи абунаниги ха, кин нилъер мацӀалъ абунани гьеб абизе кӀванани, Аллагьас нилъер гъолъие гьаб захӀмалъалъ бакӀалъ жеги лъикӀаб нигӀмат кьелел нилъее. Гъоб машина букӀаниги, например, цӀакъго кӀудияб балагь ккечӀогун, захӀмалъи къварилъи ккечӀогун, гъодин букӀаниги, яги цойгидаб нухасан лъикӀлъи кьелел Аллагьас нилъее. Нилъеда гьединаб бокьараб захӀмалъи къварилъи гӀагарлъи гӀунтӀаралъ ккараб мехалъ, яги нилъее мисал босун, нилъ милиция чӀезарунаниги, яги цо нилъер гӀагарлъи цо операция гьабиз ккани, щиб гьабиз ккананигиха, нилъеца, нилъер тӀоцебе, нилъер ракӀалда щиб жо бачӀун нилъ аскӀов нилъеда. ГӀагарлъи бугони, цояс звонить гьабун, цояс гьанидабе, цояс хӀалтӀизарун гьабиялъ проблема гьечӀо. Но нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо буго, гьеб кинаб жо гьабизегӀан цебецин нилъеца Аллагьасде гьаризе ккол, Аллагьасде дугӀа гьабизе ккол. Щив нилъеца подключить гьавунаниги, нилъеца лъица щиб гьарана, нилъер лъица хӀажат тӀубананиги, гьеб хӀажат тӀубазе кӀоларо Аллагьасе бокьичӀо. Нилъеца Аллагьасда гьаризе нилъеца сразу гӀаги кӀочӀунани, хадусан гӀаги Аллагьасда гьаризеха, Аллагьасдасан тӀалаб гьабизе. Нилъеца абураб мехалъ гьаб аятал нилъеца Аллагьас нилъеда абулеб мехалъгиха, жив вугила кинабниги жо гьаб дуниял бижарав чиги, бокьараб жо гьаниб хисизабизе кӀолевги, гьанис нахъе босизе кӀолевги Аллагьас абулев жив вугила. Жинди гьарил нужеца. ГьаричӀоницин кьун буго Аллагьас нилъее чӀищха. Хал гьабеха, гьаричӀони кьун Аллагьас нилъее нигӀматал. Жив час лъала жинди-жинди Аллагьас кьурал нигӀматал. Ва киназего кьураб общий хал гьабунани, Аллагьас нилъеца тӀала хӀухьел. Нилъеца бичун босараб гьечӀо хӀухьел бугищха воздух? ГьечӀо гури, Аллагьас кьураб буго нилъее нигӀмат. Гьединго лъим нилъеца гьекъолеб. НилъергӀан гӀемер цонигазул гьечӀебха. Цинги хӀайванал руго нилъеда сорухъ мухъалъ ругел. Бокьараб хӀайван, Аллагьас нилъее кваназе бегьулеб, хъозги хъун кваназе ихтияр буго нилъер. Ракьун буго Аллагьас нилъер щиб бекьаниги жанис бижулеб баккулеб къватӀибе. Чанги нилъер бекьичӀонаниги баккула гъобас нигӀматал. Гьебго щинаб Аллагьас нилъее кьун буго, нилъеца гьаричӀонигицинха. Гьанже хӀисаб гьабеха, нилъеца гьаранани, Аллагьас нилъеца шукруги гьабунани, сабруги гьабунани, жеги кин Аллагьас нилъее кьезе бугеб? Сабруялъулги, цинги шукруялъул гӀемер бицин бегьулха. Ахир абунги цо-цо аварагас хӀадис бицин бокьун буго. Абу Муса АшгӀариясин бицун хӀадисал абулеб буго: «إذا مات ولد العبد», чиясул лъимер хвараб мехалъилаха, «قال الله لملائكته», Аллагьас абулила жиндирго малаикзабазде: «قبضتم ولد عبدي», нужеца жиндир гӀабдасул, жиндир лагъасул лъимерищила нахъе босараб? «فيقولون», малаикзабаз абулел: «نعم», уйин абун. فيقول, цинги ТӀадегӀан Аллагьас абунилаха, абулила: قبلتم ثمرة فؤادي؟ Нуца гъосул рекӀел пихъ, гъосие бищун вокьулев вукӀарав лъимерищха нуца нахъе босараб гъосухъ? فيقولون, малаикзабаз абулеб буго: نعم, уйила абулеб буго малаикзабацаха. فيقول, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: ماذا قال عبدي؟ Жиндир лагъас щиб жойилаха абура? Кинилаха жиндир лагъас гьеб жо хӀехьарас, сабруйищ абура, кин абура? فيقولون, цинги малаикзабаз абулеб бугила: حمدك واسترجع. Дуе рецц гьабунила Аллагь, дуе истиржагӀги гьабун. إنا لله وإنا إليه راجعون абунила. Цинги Аллагьас абулеб буго: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة. Нуца байила алжаналъуб жиндир лагъасе рукъ, гьелда цӀарги лъейила рецц гьабиялъул рукъин абунха. Нилъеда лъала лъимал кьейги, цинги нилъгогиха, кинаб Аллагьас иш буго. Бокьани кьезе бегьула Аллагьас, бокьани кьечӀого тезе бегьула. Аллагьас кьураб жо Аллагьас нахъе босиялдалъун, нилъедаса, Аллагьас, нилъеда сабру гьабизе кӀванани, Аллагьас нилъее нигӀмат кье. Жиндирго жо хал, нилъеца бокьараб мисал босун гьаб ручка дица цоясухъ кьуна, нахъеги босанани, дир жо лъидал, дис бокьараб бегьула гъалда. Цо хъваз кьуна хъамахъам нахъеги босун гурищ. Аллагьас нилъее кьолеб буго, лъимал рукӀаниги бокьараб нигӀмат, кьураб нахъеги босун бегьула Аллагьас. Босараб мехалъ нилъер кинаб хӀал букӀунеб, гьелъул хал гьабизе ккола нилъеца. Сабру гьабунани, Аллагьас нилъее алжаналъуб, мисал босанани, рукъги балеб буго, цинги гьединго нигӀматалги, лъикӀал гӀамалалги хъвалел руго рикӀкӀин кӀоларегӀан заманалъ. Кинха нилъеда гъоб сабру гьабизе кӀвезе кколеб? Бицине, мисал босани, бицунеб мехалъ жоги хаб, бигьай жин кколарищ хаб? Ну, тӀад ккарма захӀмалъул гъоб, щай нилъее захӀмалъулеб? Нилъеда ккола гъоб нилъехъ босараб жо нилъерин абун. Нилъее кколеб бокьараб захӀмалъи къварилъи букӀа, цинги нилъее кьураб кинабги нигӀмат букӀа. Гьеб кинаб буго Аллагьас иш гурищ, гьеб кинаб гьабулев чи Аллагь лъидал. Нилъеца уверенный чи вугунани нилъер гӀагарлъиялда, мисал босананиха, мун за рулем машина водитель вугунани, дур гӀагарлъиялъул цо милиция хӀалтӀулев цо уверенный бокьар чи вугунани, щиб нарушение гьабун дир къварилъи букӀуна, руцӀ вайн, гъосда звонитан гъос решать гьабулъ дур кинаб жо. Гьединабго нилъер божилъи бугони Аллагьасде. Щиб захӀмат нилъер къварилъи тӀад бачӀанани, Аллагьас абун буго, нилъер аварагасги абулеб буго, сабру гьабунани жеги лъикӀаб кьола дуй. Нилъеда кинабниги гьеб кколеб ишалда нахъе Аллагь вукӀин бичӀчӀанани, нилъее проблемаби дагьлъулаха. Нилъее сабру гьабизе бигьалъул. Бокьараб зарал букӀун нилъее гьабураха. Нилъеда бихьизе ккола, нилъее гъоб нилъерго мунагь сабаблъун ккараб буго, нилъер балагь тӀад бакӀун захӀмалъи къварилъиги, нилъецаго гьабураб нилъерго поведениялъ бугеб жо бугоха. Нилъеда сабру гьабизе кӀванани, цинги Аллагьас кьезе хъумаха жеги цӀикӀкӀун лъикӀаб. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас къуват кьеги тӀоцебе диеги, хадув нилъее киназегоги, щиб нигӀмат Аллагьас нилъее кьунаниги, хӀакъикъияб рохелалъун Аллагьасе шукру гьабизе. Гьединго щиб захӀмалъи къварилъи тӀад бачӀананиги, хӀакъикъияб ракӀ-ракӀалъ сабруги гьабун, сабру гьабизеги Аллагьас нилъее къуват кьеги, гьебги нилъеца дугӀа гьабизе ккола, нилъедаго кӀолеб жо гуро, гьелъиеги Аллагьас нилъеца гьаризе ккола, Аллагьас сабру кьегин абун, гьединан гьаризеги гӀакълу кьеги Аллагьас нилъее, щиб захӀмалъи къварилъи ккананиги, битӀун гьениса ситуациялдаса ккараб выход балазе Аллагьас нилъее къуват кьеги. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، كن لأهل فلسطين عونا ومعينا وحافظا وناصرا وشافعا وأمينا. اللهم إنهم في حاجة عاجلة إلى رحمتك، فأنزل عليهم رحمتك يا رحمن يا رحيم. شاف جرحاهم وعاف مبتلاهم وفك أسراهم وارحم موتاهم واجعل الجنة مثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لا تضيع عنده الودائع، نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام، واكنفهم بكنفك الذي لا يرام، وأعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم، وكن معهم ولا تكن عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم، واهدهم ويسر الهدى لهم، وارفع رايتهم، وثبت أقدامهم، وسدد رميهم وسهامهم، وتقبل شهداءهم. اللهم يا جابر المنكسرين، ناصر المستضعفين، ويا أمان الخائفين، أنج عبادك المؤمنين في فلسطين. اللهم إنا لا نملك لهم إلا الدعاء، فيا ربنا لا ترد دعاءنا، ولا تخيب رجاءنا، فإنك تدعو كدعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته. اللهم ارزق أهل فلسطين الثبات والنصر والتمكين. اللهم استر عوراتك وآمن روعاتهم وارحم ضعفهم وقلة حيلتهم واجعل لهم من كل ضيق مخرجا. وانصرهم على من عاداهم وافتح لهم فتحا مبينا وأنزل عليهم دفئا وسلاما وأمنا وأمانا. اللهم إنا نسألك بأننا نستشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن ترد إلينا المسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.